¿Fruta deshidratada para bajar de peso? Sí, pero hay un truco. Guarda esto. La deshidratación concentra el azúcar y las calorías. No es malo, pero la porción manda. Lo bueno es práctico, te quita el antojo dulce y te salva cuando estás fuera. Para que te ayude a bajar de peso, haz esto. Elige sin azúcar añadida. Porción, un puñado. Combínalo con proteína. Ejemplos: manzana deshidratada más yogurt griego. Berries deshidratados más quesillo. Chips de zanahoria más hummus. Si te lo comes a libre demanda, puede frenar tu progreso. ¿Quieres 5 snacks listos para bajar de peso? Comenta snack.